siyempre adto iti asosasyon ti national, and we wanted nga umabot iti barangay level. So by virtue of ano municipal ordinance nga inaprobaran ti pasangguan ng panalawigan, I think we are the first LGU to have an association nga mangkita ti amin nga lady legislators, municipal and barangay level. So liplipas na nga nag-oath-taking iti opisyales na ni konsehal iti Burgos ti umay ng pa-oath kadakwada. Kat napintas na iti nga asosasyon, nga organisasyon, kasi makapag-focus iti kapakanan iti babae in aid of legislation, and gumulo na iti na dumadubang nga leaders iti munisipyo kat iti barangay. So I think with the number of heads nga brainstorm no ada iti programa no ganwat nga kahit nga maramid kat napintas iti sigurado nga resulta na. Sir, Muna, kaya't mi nga ipakita iti kaaduan nga kadagiti nga panahon kat parehasan iti kayang aramiden iti lalaki kat iti babae no ada ti leaders nga lalaki at apo ada ti leaders nga babae iti barangay iti munisipyo. And